Зыходжеме ше знова на истим месце, алє зоз новима идеями. Прешли раз зме вєдно привитали яр, а тих дньох ше цошка червенї. Дакому ше уж нашироко зачервенєло, а дакому ше будзе червенїц о тидзень. То цошка цо углавном виши на муре, а ма и числа и букви. Помага нам же бизме знали хтори дзень, мешац и рок. Червенї ше календар. Алє цо же то значи? Кед червене число у календару, а под нїм цошка пише, то значи же то дзень окремни. Же то цошка цо славиме, даяке швето. А кед збачице вецей червени числа єдно при другому, то значи же якеш вельке швето. Хторе же то вельке швето славиме в яри? Таке є вельке же ше аж и вола Велька ноц, а ми го часто воламе Паска. За Вельку ноц маме и окремни обичаї. Рихтаме кошарку, фарбиме вайца. А скорей як цо вєдно направиме єдну кошарку, одбавиме бависко, же бизме ше здогадли цо до тей кошарки маме положиц. Сиґурно сце шицки чули за бависко дзень-ноц, алє го ми дакус вименїме. Кед повем дацо цо кладземе до кошарки за Вельку ноц, теди кукнєце. А кед повем дацо цо нїяк нє идзе до кошарки, теди станєце. Направце себе места, порихтайце ше, бо починаме. Писанки. Шунка. Ґомбулї. Сирец. Лампочки. Колбаса. Масло. Ябловец. Пасочка. Бобальки. Чежке було? Ґомбулї, лампочки, ябловец и бобальки нє кладземе до кошарки за Вельку ноц. То цошка цо вязане за друге найвекше швето, хторе славиме в жиме. А то Крачун. Гевто друге можеме положиц до кошарки. Та тераз, кед зме ше здогадли цо идзе, а цо нє идзе до кошарки, поволуєм вас най ю вєдно направиме. А вам и вашим наймилшим жадам цепли и радосни вельконоцни швета. За кошарку будземе хасновац єден округли паперови танєр, волну або шпарґу, селотейп и ножнїчки. Перше виштригнєме єден полукруг зоз танєра, алє так же бизме охабели оквир. У долнєй часци позаштригуєме з ножнїчками доокола, же бизме направели дзирки през хтори прецагнєме шпарґу. Кед зме закончели, то випатра так. И тераз обрациме танєр, порихтаме шпарґу и зоз селотейпом ю залїпиме же би нам нє сцекала кед ю будземе прецаговац. Шпарґу прецагуєме през заштригнуте место, обрациме, цагаме, цагаме скроз на други конєц и знова прецагнєме през дзирку. Обрациме и патриме хтора нам тераз шлїдуюца шлєбодна попот. Прецагуєме просто и так скроз до конца. Конєц шпарґи, як и початок, залїпиме зоз селотейпом. И тераз наша кошарка порихтана. Треба ю лєм наполнїц. Писанки направиме з помоцу кромпльох и темпери. Кромплю прережеме на поли, замачаме до темпери и пренєшеме на даєден твардейши папер. И згнєєме. Кед сцеме даяки шари, треба направиц углїбеня у кромплї. Кед сцеме вецей фарби на єдней писанки, можеме зоз щеточку додац. Охабиме най ше осуши, а потим виштригнєме. На осушени и виштригнути писанки можеце залїпиц даяки слички. А вец зжац кошарку, хтору зме скорей того направели, и ухпац писанки до нєй. Окрем писанкох, до кошарки можеме положиц и шунку, колбасу, масло и пасочку. Моя кошарка порихтана, а тераз на вас шор. За заячка будземе хасновац даку стару ботошу, хтору вам вецей нє треба, рискашу, дунєц, ґумки, або место того даяку шпарґу, креп траку, кед же маце, або селотейп, ножнїчки, даяки пантлїки, кус вати и єден маркер. Вежнєме ботошу и вохпаме ю до дунца. Заквачиме же би нам лєгчейше було пресипац рискашу. Пресипеме рискашу до ботоши. Можеме зоз ложку, або можеме єдноставно пресипац. Ботошу наполнїме лєм до поли, значи нє треба скроз. И добре удупкаме. Кед зме удупкали, вежнєме ґумку и завяжеме же би зоз заячка нє випадовала рискаша. Ище раз добре удупкаме. И вец зоз руку направиме места за ґумку, хтора будзе роздвойовац главу и цело нашому заячкови. Намесцице. И тераз зоз тей часци виштригнєме уха. Вежнєме ножнїчки и виштригнєме. Тераз обрациме и виштригнєме и по штредку. И ище их оформиме. Кед зме виштригли уха, можеме намесциц заячка, же би зме го украшели. Вибереме даяку пантлїку и прекриєме ґумку. За конєц нарисуєме му очи и уста. Кед зме му нарисовали твар, остало ище лєм направиц хвостик. Вежнєме кус вати. Сгультаме так же би зме направели єдну кульку. Вежнєме кус креп траки. Залїпиме. И обрациме заячка же би зме му залїпели хвостик. И тераз наш заячок готови.